Nyob zoo sawv daws yom, pom puas tseeb thiab. Nyob zoo sawv daws na, hnub no peb yuav los paub kawm paub txog uas npaum li xam Car Wash yog dab tsi yom. Es ua cas tib neeg ho yuav nyiam nkag coob ua li tau 2021 no xwb neeg nkag txog uas kiag tam sim no yom, neeg nkag txog 25 lab leej thoob teb chaws lawm. Ces kuv yuav qhia rau cov kwv tij phooj ywg los cov nkauj muam nraug nus, cov kwv cov tub cov hlob cov yau sawv daws yom, leej twg nkag los saib lawm ces saib seb puas nkag siab yom. Ho cov phij phij cov uas nej sawv daws nej ho nkag siab nej ho ua code lawm los kuj thov zam txim thiab, kuv qhia tau qhov twg tsis yog los kuj nej kuj xoom khau rau kuv thiab yim li zoo siab tos txais yus qhov cuj on mas coj pab pum rau kom ho muaj quam caj ceeb thiab kom sawv daws ho nkag siab kawm tau. Hnub no npaj siab los saib yom, vim tias ntev ntev los nej ntshe nej laj laj tos thiab na, vim tias hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis tau uas los xaab video hais lus Hmoob rau nej tau kawm yom. Xuas ntau ces ib txhia ho tsis paub lus Thaib yom, ho ib txhia ho kuj tsis paub lus Nplog meej thiab, ces kuv muab txhais lus Hmoob ho txhais tau tsis yog los puav los yog qhov puav los yog ntau los kuj thov zam txim thiab na. Peb los saib ua ke tias yog uas Car Wash yog dab tsi no yom. Car Wash yog dab tsi yom? Peb xav paub tias Car Wash yog dab tsi, ua cas tib neeg ntiaj teb ho yuav ua heev ua luaj li, nyuam qhuav ua 2020 los txog niaj hnub nim no xwb twb muaj 25 lab leej lawm yom. Saib mus. Car Wash yog ib lub tuam txhab ua sib platform, sib platform ua lag luam, los puas yog tias Car Wash yog ib lub platform ua lag luam, ua lag luam hauv online uas yog uas tus teeb tsa uas lub tuam txhab los yog npaum li xam Car Wash no yog yawg hlob Jonas ua tus teeb tsa yom, thiab muaj yawg hlob Johan ua tus uas tuav tswj khov kho rau nyob rau teb chaws Spain yom. Vim tias ua rau lub app los lub npaum li xam Car Wash no nws ua los txhawm rau tib neeg thoob qab ntuj ua tus siv ua ke tau tag nrho yom. Hais qhov maim no muaj ntau ntau qhov maim yom, kuv muab txhais lus Hmoob nyob nyob no rau peb sawv daws tau paub li no yom. Txuas ntxiv mus yog uas qhov yog daim duab uas yawg hlob Jonas Eric Werner, ces yog tus tom no yom. Ho thiab yawg hlob Johan Steven Holstein, kuv hais tsis tshua meej los kuj thov zam txim thiab. Ces los yog tus no yom, yog tus no. Ob tug no ua tus teeb tsa thiab tus tuav tswj khov kho rau peb tib neeg ntiaj teb uas ua nws txoj lag luam hauv lub npaum li xam Car Wash. Txuas ntxiv mus yog qhov hais tias puv tas peb hais tias Car Wash yog ib lub platform yom, xav paub tias nej kuj tsis tau paub tias platform yog dab tsi yom, platform yog dab tsi mus saib. Platform yog ib lub app los yog ib lub app los sis, thov txim ntau yom, platform yog ib lub app ua los sis ua hauv xov tooj yom. Thov txim thiab, nyeem nyeem los yuam kev thiab twb yog yus sau ntag. Platform yog ib lub app ua los sis ua txoj hau kev uas coj tus muag thiab tus yuav los sib ntsib na. Nws yog ib lub app, ib lub application, yog ib lub platform uas coj tus muag khoom thiab tus yuav khoom los sib ntsib hauv nws lub platform na yom. Ces xws li uas platform xws li Car Wash, peb lub npaum li xam lub Car Wash yog lub platform thiab Facebook, YouTube, Google, WhatsApp, yog Line thiab lwm lwm lub app lwm yam uas yog app peb siv hauv xov tooj los yog hauv computer yom. Ua siv hauv xov tooj los yog hauv computer na tau tag nrho yom. Nyob rau internet, tej lub kuj tsis siv internet kuj muaj. Txuas ntxiv mus yom. Car Wash lub hom phiaj yog ua dab tsi, ua cas tib neeg ho nyiam ua luaj li yom? Cas lawv ho tsis ntshai li, lawv ho nyiam mus nkag coob luaj li? Peb mus saib ua ke na. Car Wash muaj hom phiaj loj dav heev rau peb yav pem suab na, xws li xav txhawb kom muaj neeg coob coob los koom ua ib pab, los yog ua rub xab mas xiv los koom coob coob kom lwm txoj hau kev lag luam thiab kiab khw loj nyob hauv qab ntug no, qab ntug online no los koom ua lag luam hauv lub npaum li xav Krawa no yom, nws hom phiaj yom. Tsuas ntxiv mus yog ua nws hom phiaj thaum lawv los ua lag luam nrog nws hauv lub npaum li xav lawm yom, ces thaum lawv los ua lag luam hauv Krawa lawm, lawv yuav them nyiaj rau Krawa yom, vim tias lawv siv Krawa lub ua chaw ua lag luam yom. Thaum Krawa tau nyiaj ntawm lawv lawm, Krawa yuav muab cov nyiaj los faib rau cov xab mas xiv uas nrog Krawa npub npawm, uas nrog Krawa uas nrhiav xab mas xiv na. Qhov mas tias nws muab los faib rau cov xab mas xiv uas xws li tias peb yom, peb nrog nws ua tshiab tshiab tam sim no nws tsam tab tom toob kas xab mas xiv ces peb ua nws xab mas xiv lawm. Thaum nws tau nyiaj ntawm cov npaum li xav, txhua txhua npaum li xav los ua lag luam hauv nws lub Krawa ces nws yuav muab coj los, qhov nyiaj no los faib rau cov xab mas xiv yom. Yus yuav tau nyiaj ntawm Krawa muaj tsib txoj hau kev loj loj na. Nws cov nyiaj yuav faib rau yus muaj tsib txoj hau kev loj loj yom, xws li qhov thib ib, Streamline bonus yom. Kuv hais tsib txoj hau kev loj loj tas kuv mam mus hais tias, mam rov qab los thib pais tias Streamline bonus yog dab tsi yom. Qhov no yog peb muab txhais lus Hmoob tsis tau thiab lauj yom, thov txim ntau thiab, es ib pliag kuv mam muab thib pais ces mam txhais lus Hmoob dua yom. Qhov thib ob, qhov uas yog Binary yom, Binary yog ces yog cov uas lub team, yog yus cov nrhiav tau, yus cov neeg yus nrhiav tau yuav tso hauv qab yom, es muab cam khuj ne cov Binary yom. Qhov lawm hab thib peb yog matching bonus na, qhov no kuv kuj tsis tau txhais lus Hmoob thiab yom, ces muab ua tsib txoj hau kev no nej saib ua ntej es mam txhais lus Hmoob tom qab hais tias qhov thib ib txog qhov thib tsib tias yog ua dab tsi yom. Qhov thib plaub yog Krawa yuav them rau yus txhua txhua 15 hnub yom. Thaum yus nce ua tam neem, nce tam neem no kuv muab sau lus Hmoob ntawd tsis muaj qhov lo lus hais kom meej yom, nce tam neem no yom. Thaum nce tam neem ces nws yuav them nyiaj rau yus txhua txhua 15 hnub na. Qhov thib tsib yog ua free lot of, free lot of khoom plig uas ntshai, yus ntshai tsam yus poob nyiaj xav yom, yus qhov nyiaj yus muab uas yuav kev kawm paub hauv Krawa, xws li tias 4000 npaj yus muab yuav kev kawm paub hauv Krawa yus ntshai tsam poob, ces yus ua heev, lawv kam ntau tias 14 hnub kom yus ua nrhiav tau plaub leeg ces lawv yuav muab qhov khoom plig no rau yus na yom, qhov lawv hab thib tsib no yom. Los puas yog tias uas khoom plig tus neeg nquag yom, kuv muab txhais li no yom. Yog yus ntshai tsam yus 4000 nyiaj ntawd poob no ces yus ua heev ces kuj txhais tau tias yus nquag yom, nquag ua hauj lwm ces 14 hnub xwb ces yus nrhiav tau plaub leeg los ces kuj tias yus nquag ua hauj lwm ces lawv muab khoom plig rau yus. Los ib qho hais tias khoom plig ntshai tsam nyiaj poob no ces txhais tau tias yus ntshai tsam nyiaj poob ces yus ua heev yus tau plaub tug ces lawv muab qhov las vas no rau yus ua tau plaub tug tib neeg nyob hauv yus qab nyob rau hauv 14 hnub lawv kam no tseg cia ntawd yom. Tsuas ntxiv mus yom. Xab mas xiv yuav tau nyiaj ntawm Krawa los ntawm tsib txoj kev xws li no, rov qab los qub lawm. Qhov no mas yog qhov kuv a thib npais tias uas tsib txoj kev uas la iaj no yom. Qhov thib ib yog Streamline bonus yuav tau li cas, yog txhais tau li cas no yom. Streamline bonus yog txoj hau kev txais los ntawm uas Krawa Reward yom. Krawa Reward. Es Krawa Reward ne yog dab tsi yom? Krawa Reward ne yog dab tsi? Yog khab ne, yog khab ne los xab xoom, los yog tem uas xab xoom na, no muab sau lus Hmoob tsis tau yom, tem xab xoom ua lus Nplog, uas peb cov xab mas xiv tuav tswj uas yuav tau hais paj ntsig, thov txim, yuav tau txais paj ntsig los ntawm txhua lub platform li yom, txhua lub app xav yom, txhua lub platform uas lawv tuaj koom lag luam nrog hauv lub platform Krawa ces lawv yuav muab qhov no, nws percent los rau peb ntxhais yom. Ua lag luam hauv Krawa, Krawa yuav faib rau cov xab mas xiv 40 feem pua li 40% txhua txhua peb hlis yom, raws li cov uas tem yus muaj na. Rau tsis tau luaj. Platform ua lag luam nrog Cloudvision no muaj xws li uas Microsoft Live thiab Live TRN DS yom, thiab muaj uas Cloud, muaj Afico thiab muaj Mixer yom, xws li cov dua hauv no yom. Muaj Mixer thiab lwm lwm yam thiab lwm yam platform uas los koom lag luam nrog uas lwm yam platform uas tab tom yuav los sai sai tom ntej no yuav los koom ua lag luam nrog Crowd One tom ntej no thov txim thiab hais lus tsis meej thiab na. Cov tus yam uas nej pom no yom, cov uas kuv hais npe saum no, cov npe saum no ces yog cov no, tiam sis no cov no los xa nyas tab tom los ua hauj lwm hauv Crowd One los yog ua lag luam hauv Crowd One, ces uas cov no yuav muab percent rau Crowd One ces yuav muab percent rov qab rau peb cov xov xwm no yom. Teeb qhov volleyball puas tas peb tias teeb qhov volleyball, qhov volleyball no nej tsis nkag siab puas tas peb hais ntawd yom, tiam sis yog qhia tias teeb, yog li ne teeb qhov volleyball no yog dab tsi thiab yom, yog uas los qhov twg los no yom, txhais tau ntawd yom. Tuam txhab Crowd One muab rau peb tua tswj thaum peb yuav package kev kawm paub xws li qhov no ces kuv muaj maj ces kuv muab qhov ntawd txiav daim duab ntawd thaib dhau kiag rau xwb yom. Peb yuav package uas vibe 99 euro yom, yuav tau 50 teeb 99 euro ces yog qhov uas 4,000 npaj peb yuav na. Package black yog 299 euro yuav tau 150 teeb, yog kuv mam qhia tias pes tsawg euro es tau uas nyiaj npaj los nyiaj kij pes tsawg no yom. Package uas gold yog tam neem gold tau xya, yuav tsum tau yuav 799 euro yuav tau txais uas 500 teeb. Ho package titanium yuav tsum yuav 2,499 euro yuav tau txais uas 1,750 teeb yom. Ces cov teeb no yuav muab rau cov uas nkag siab ua ntej, muab rau cov nkag, tsis nkag siab, muab rau cov nkag ua ntej thaum sij hawm uas nrog nws rub xab mam xi xwb yom. Cov teeb uas 50 teeb, 150 teeb, 500 teeb ntawd na yom. Cov no lwm hnub yog nws tsis xav tau xab mam xi lawm ces cov uas los nkag tshiab no ces nws tsis muab cov teeb no rau lawm yom. Los yog nws hnub nws yuav txwv txiav tias leej twg los nkag siab nws tseem yuav xab mam xi, tiam sis cov los nkag tom qab no ces nws tsis muab cov teeb lawm ces cov teeb no peb coj mus pauv ua nyiaj tau na. Cov yus yuav tau txais muaj los li no na. Ib, cov niag teeb, ib los ntawm cov xab mam xi uas los nkag lawm, kuv sau tias cov nyiaj yus yuav tau txais tias kuv tsis nco qab sau uas nyiaj los kuv cia tias cov yus yuav tau txais yog cov nyiaj. Qhov thib ib los ntawm cov xab mam xi uas los nkag lawv qab yus na, thoob plaws qab ntug no tsis cam pes tias yog yuav yaum los yom. Yog koj xws mus tias koj nkag hnub no ces txij li vib nas this uas koj nkag ntawd mus rau yav tag kis mus rau yav lwm lwm hnub, yog lawv nkag pes tsawg leej los li lam nyiaj ua si rau koj na. Qhov thib ob los ntawm cov xab mam xi uas yus tus kheej ua tus yaum kiag na, qhov no mas tau siab kawg nkaus thiab yom. Ib me ntsis kuv mam thib npais tias los ntawd es yuav los li cas rau li cas. Qhov thib peb los ntawm yus nias claim txhua txhua hnub vas phuv yom, hauv lub platform Crowd One yom, ib hnub no tau 1.25 mus txog uas 1,250 teeb yom. Nyias muaj nyias tam neem yom, nyias package uas yus yuav ntawd. Qhov no yog uas yaum tsis tau neeg, qhov no yog yaum tsis tau neeg ces, qhov no yog tias yus yaum tsis tau tib neeg los yus yeej tau tas li na, tiam sis uas yuav tsum muaj cov nkag lawv qab yus thoob qab ntuj no 250 leej nce mus ces yus yeej tau na, qhov uas yus nias claim no yom. Tes muaj ntsis tshee thiab ces ua siab ntev saib na. Qhov thib ob tau los ntawm uas Binance, Binance xws li tias Binance yog kev tsim yus xaiv hauj lwm los yus xaiv ngas ni los yog yus cov neeg hauv qab yom, kom khov kho ua faib ua ob sab xws li ua sab xis thiab sab laug na, yuav muab khab nees ob sab los ua lais sib xyaw ua ke yom, cov los sib npuam ua ke na yom. Txais Hmoob ces muaj ntsis nyuaj thiab. Cov khab nees yus tau los li no na yog yus yaum rau ci tsis yog na, yog yus yaum los lawv yuav phem kem li no, xws tias lawv yuav phem kem li no yom. Qhov thib ib, koj ib me yuav phem kem vaj ces tau yog 9 yus lus yom, yuav tau khab nees yog 90 PB na. Qhov thib ob yuav phem kem uas black no ces tau 299 yus lus yuav tau khab nees uas 270 PB. Qhov thib peb yog phem kem gold ces 799 yus lus yuav tau uas khab nees yog 720 PB. Qhov thib plaub yog phem kem uas titanium yom, yog 2499 yus lus yuav tau khab nees yog 2270 PB yom. Yog yus tus upline no yom, yog yus tus upline tso xab mas xiv rau, txawm tias tsis yog yus yaum xav yom, yus tus upline tso xab mas xiv rau nws tiam sis uas nws yog los tom qab yus na, los tom qab yus, nws mus txhais tau tias nws mus xab mas tom qab yus na, yus tus upline, yus tus huam nab team xav yom, peb Hmoob Nplog yom, ces yus yeej tau khab nees ib yam nkaus thiab na. Txog qhov no ces kuv ua tsis tau tiav ces nws zoo no yom. Peb saib qhov saum tom ua ntej. Tus khab nees uas, tus qauv khab nees na, tus qauv khab nees ua peb saib na, saib saum tom ua ntej na. Tus no yog yus yom, tus saum thawj yog yus, yus yaum tau uas, xws tus yam tias yus yaum tau los yuav uas phem kem gold, gold ces tus tom no, tus sab xis laug kuj yog phem kem gold. Lawv muaj khab nees xws no yom, qhov no yog Binance uas 1.1 yom. Phem kem gold yog, tus sab xis yog 720 P, tus sab laug kuj 720 P. Lais nyiaj li cas no yom, thiaj npais tias lais nyiaj li cas no ces 720 npuas rau 720 yom, ob sab no sib npuas kiag vim tias nws sib cav khuj na yom. Ces uas yuav tau, yus yuav tau uas khab nees uas 1440 PB na, ces muab ham rau 10 BP, muab ham rau 10 BP ces tau uas 144 yus lus yom. 144 yus lus peb nyiaj Nplog yog cas, pauv ua nyiaj Nplog, yog pauv ua nyiaj kij ces yog uas 144 yus lus khum ua 11,218 kij yom. Qhov no yog nyiaj kij na, nyiaj kij yog 1 yus lus ces thaum uas 12,288 kij ces muab qhov khab nees ntawd coj los, muab qhov uas nyiaj yus lus coj los yus tau na, ob tug xwb na yom, yus tau ob tug lub team na, qhov nyiaj yus tau coj los khum qhov nyiaj kij ces yuav tau nyiaj kij li uas 1,627,200 kij yom. Qhov no ces kuj yog nyob ntawm uas 5,000 npaj li lawm yom. 5,000 npaj, kuv tsis sau nyiaj npaj tias muab txhais, muab pe nyiaj npaj ces 5,000 npaj. Thov txim ntau thiab yom, kuv ua txog no ces kuv kuj tsis tshua muaj sij hawm thiab yom, ces kuj hauj lwm los kuj ntau ces kuv ua sab tom no kuj mas nyuj mas nyab tsis tau tiav thiab, yog tiav kuv mam rau peb saib dua yom. Thov txim thiab na, tsis tau tiav thiab. Es peb saib no es kuv tseem tshuav ntau ntau qhov yuav los a thi npais rau. Thov zam txim thiab thov txim ntau ntau cov upline sawv daws yom, qhov twg kuv hais tau tsis yog los kuj nej ho kuj qhia, nej kuj noog hais tuaj qhia tias qhov no qhov no yog no, koj hais no yuam kev lawm no, nej kuj qhia kuv mam pab pum dua tshiab es kom peb cov uas paub lus Hmoob, cov tsis paub lus Thaib thiab tsis paub lus Nplog no ho nkag siab zoo yom. Ua tsaug ntau. Saib tas leej twg tsis nkag siab qhov twg los kuj noog tuaj tau na, zoo siab tos txais pab qhia peb sawv daws na.